I so pazzi, i so pazzi, e voglio essere qui, voglio essere qui, io farò una casa mia. I so pazzi, i so pazzi, c'ho il popolo che mi aspetta, e scusate vado di fretta. Non mi date sempre ragione, io non so che sono un errore, e la vita voglio vivere almeno un giorno ma io. E lo Stato questa volta non mi deve condannare, perché i so pazzi, i so pazzi, e oggi voglio parlare con un giorno ma io. Buona estate, buon per agosto, ci siamo eh! Grazie Monica!